Ӕнкъард хабар йӕ цардӕй ахицӕн историон наукӕты доктор, профессор Гуытъынаты Феликс. Куыста Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртасӕнты институты хайады разамонӕгӕй. Ныффыста 105 наукон куыстӕй фылдӕр. Иртӕста мыггӕгты истори, ирон адӕмы астӕуккаг ӕнусты рӕстӕджы истори дӕр. Уыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты диссертацион советы уӕнг ӕмӕ парламенты консультант. Цыди йыл 68 азы. Куыд ирон лӕг, куыд ахуыргонд, алырдыгӕй йӕм куы бацӕуай, уӕддӕр уыди ӕцӕг ирон лӕг, йе гъдау йӕ разӕй кӕмӕн цыди, ахӕм адӕймаг. Ӕмӕ мын уӕлдай зын уый тыххӕй уыди, Феликсӕн йӕ ацыд, уымӕн ӕмӕ ӕз тынг рагӕй зыдтон, иттӕг хорз зыдта астӕуккаг ӕнусты Ирыстоны истори. Ӕмӕ йӕ фылдӕр куыстытӕ дӕр уыдысты уыдоныл. Зӕгъӕм, феодалон Ирыстоны тыххӕй, Аланыстоны тыххӕй цы чингуытӕ ныффыста цалдӕр чиныджы фӕд-фӕдыл, уыдон бирӕ усы стъӕлфытӕ ссыгъдӕг кодтой ирон адӕмы историйӕ. Уӕдӕ йӕ иннӕ чингуытӕм дӕр куы ркӕсай, стӕй иумӕйаг ӕмбырдгӕндты кӕй фыста, уыдонӕн дӕр ис стыр ахадындзинад. Фӕлӕ ма Феликс фундаменталон наукӕйы уӕлдай уыдис мӕнӕ популярон литературӕ кӕй хонынц, уыд уыцы хъуыддаджы дӕр йӕхи тынг равдыста. Зӕгъӕм, мӕнӕ фӕстагдӕр цы чиныг рауагъта, Ирыстоны мыггӕгты чиныг, уый дӕр йӕхӕдӕг стыр диссаджы хъуыддаг у. Уый арӕзт ӕрцыди энциклопедимӕ гӕсгӕ ӕмӕ дзы мингай ирон мыггӕгтӕ сӕ истори базыдтой.